Täna teil kujuta ette eksklusiivne video on täna sellepärast, et ma olen koos Kristeliga! Me räägime teile, miks me raamatumüügi poolele jätsime. Sellel on mitmeid põhjuseid, miks me selle poolele jätsime. Ja kõik see algas sellega, et vähemalt mul oli nii, et ma hakkasin väsima. Ma olin nii füüsiliselt kui ka vaimselt täiesti väsinud. Sellepärast, et 6 päeva nädalas oli meil töö ja pühapäevad ei olnud ka sellised puhkamise jaoks. Need olid rohkem sellised rutiinsed. Ja... Pühapäevad. Igavad. Ma ei tea, mis ma ei oska, mitte midagi toimunud. Ja. Pühapäevad olid... Alguses räägiti, et pühapäevad on hästi lõbusad ja kõige ägedamad ja me ootame seda terve nädala. Okei, me ootasime, eks sellepärast, et see oli nagu ainuke vaba päev nädalas, aga see ei olnud midagi sellist, et nagu meid pandi nagu ette valmistuma. No, et me vaid nii väga ootasime neid sellepärast, et see oli vaba, aga seal reaalselt nagu ei toimunud midagi sellist, et oleks nüüd nagu nii lahe olnud või... No oli lahe, aga lihtsalt, et... Seda oli nii vähe, ja. Nagu seda lahedat aega. Jah, et ma ei oska kõikista seda seletada. Et oli... Samas oli tore, oli ja. Näha teisi, kõik kallistasid ja kõik rõõmsad. Mm-hmm. Aga see oligi see miitingu aeg, see venis hästi pikaks või nagu veniski. Mm-hmm. Ja siis lõpuks, kui see fun part tuli... Siis see kestis siis... võibolla mingi pool tundi tund ja siis läksime koju ära. Siis oli vaja pesupesta, poes käia. No meie käisime tavast hommikutiga nagu vahepeal õhtul ka. Siis... Siis oma mäppi tegema. Et tegelikult tegevus oli nagu peapäevast ja palju, et see olnudki siuke nagu puhkus. Lihtsalt ei teinud tööd. Ja see peapäev läkski nii kiiresti ja juba oligi vaja magama minna. Jah, kell 7 pidi olema voodis ka. Mis tavaliselt ei juhtunud, et me ei jõudnud valmis olema. Kindlasti ei jõudnud. Nii, see oli üks põhjustest. Kus see tähendab, see algas sellest, et... Et nagu tüdimus oli peal, et ei saanud nagu korralikult nii-öelda puhata. Silmad olid punased peal. Jah, et mitte nagu magamise mõttes, vaid lihtsalt, et kogu aeg oli nagu see kärevus või selline sees, et nagu... Et midagi võib tegema, et nagu sellest vaba aega ei... Sellest nagu lõõgastumise aega väga ei olnud. Kui sa 2 päeva ei müü, siis sa pidid manageri followma minema või? Jah, jälgi on minema. Jah. Et siis sa vaatad terve päev, kuidas sa tööd teeb. Et oled koos manageriga ja siis käid temaga kaasas ja vaatad, kuidas ta siis seda tööd teeb. Ja teed märkmeid ja nii. Aga siis oligi nii, et mul oli mitu päeva... Tähendab, nädal oli siuke, et ma üldse ei müünud midagi. Ja siis oligi see, et pühapäeval senti meile diktofon. Tähendab, mulle anti diktofon. Et nüüd homme siis, kui tööpäev alus, sa paned käima. Ja siis see käibki terve päev. Ja siis pärast annab manageril selle diktofoni tagasi mingi päev siis või pühapäeval. Ja siis see fail läheb edasi manageri bossile. Tema siis kuulas nagu selle kõik selle päeva läbi, et mis me tegime, et kuidas meie tööpäev välja nägi. Ja siis see oli juba selline, et milleks juhke asi on vaja. Siis meile seletati ka, et ei, et see on selle jaoks, et meid aidata. Aga kokkuvõttes, mis ma 2 korda diktofoniga siis... Salvestasin. Ma ei saanud mingit tagasisidet selle kohta. Sa said midagi või? See oli nagu nii nõme, nagu siuke surva oli peal või selline, et keegi nagu... Kuulab sind, et siis on nagu vabalt olla. Jah. Kolmas põhjus oli see, et me ei saanud kellegiga suhelda oma nagu ennast välja elada, et muredest rääkida näiteks või rõõmudest rääkida. Okei, me pidime nagu kodus üksteisega olema hästi rõõmsad, aga me ei saa nagu päriselt nagu rääkida, et oh, mega hea päev oli, et müüsin mingi nii palju ja noh, mida iganes. Et me ei saanud nagu rääkida oma rõõmudest ja muredest. Et me ei saanud oma vahel rääkida, okei, sellest ma saan aru, aga me ei tohtinud seda manageriga rääkida. Sellepärast, et nemad nimetavad seda nii-öelda piukimiseks. Eks siis nagu... otsa tõlgituna oksendamiseks, aga noh, ja piukimiseks, et
Et me ei teagi, kuidas seda öelda. Nagu rääkisin negatiivselt umbes midagi. Jah, ja lihtsalt nagu ilma põhjusta nii-öelda negatiivselt, et siis nagu teised tunnevad ka ennast siis selle tõttu halvasti. Aga kuna mina olen isiklikult siuke inimene, kellel on vaja suhelda, et rääkida kas või oma muredest või rõõmudest, meeldib keegile rääkida. Neid sai muidugi nagu mänedžerile rääkida ka just, et kui midagi oligi viltu või tundsin, et nii halb on olla, et sa ei suuda enam lihtsalt ja siis sa ei saanud sellest kellegi rääkida. Perekonnale ka ei tohtinud sellest rääkida pühapäeval. Muidu hakkavad vanemad muretsema. See ei olnudki, jah. Mitte kellegagi rääkida, lihtsalt hoidsidki seda see, siis läkski sees nagu... Ja siis üks hetk plahvataski ja siis hakkasidki teised asjad tulema. Jah. Sellest kõik... Minul on sellest kõik alustus, et ma nagu kogusin kõik endasse ja siis sealt hakkaski nagu üle kuhjama, et ma kindlasti mõtlesin üle ka selle tõttu, et lihtsalt, et ma ei saanud kellegi rääkida, siis ma hakkasin üle mõtlema ja siis oli sama häda veel tuli kokku. Juba neljas. Õhtul, kui me manageriga rääkisime, noh eraldi, ja see ei tohtinud kuulata seda kõnab pealt siis nagu kuhugile eraldi kohta minema privaatsemasse. Ja siis mulle võis öelda seda esimesena. See oli jah, hoopis sinna. Mingi värk, jah. Siis ma hoidsin, üritsin oma pisareid, ma mäletan kinni hoidust, et ma ei saanud aru, mis toimub, et miks nagu meid lahku tahetakse kulida. Ei, aga mida ta rääkis sulle seal kõnes? Issa, me ei mäletagi. Oligi nii, et te võiksite asju hakata pakkima. Jaa, et kõik pakivad asju. Jaa, et meil tulevad muudatused. Et võibolla, siis oligi, ma küsin oota, mis asja meil tahatakse lahku või? Võinke ei tea seda, aga võibolla, et teised manageerid on täpselt samamoodi teinud, et nemad on ka kogu kolinud. Jaa, see oli vist reedene päev, et see ei olnud nagu... See oli jah, ma arvan, reede õhtul ja siis me laupäeval pidime veel tööle olema. Jaa, oligi nii, jaa. Ja pühapäeval oleks alles olnud see nagu kolimine, aga meie pidime nagu juba iga õhtu hakkama pakkima, nagu et reede õhtul alustama ja siis laupäeva õhtul veel pakkima. Ja siis pühapäeval oleks alles nagu kolimine olnud. Aga kuna me juba nagu valmistas mõnest ette, et okei, me kolime, siis meil laupäevane päev oleks teitsa pekki. Kogu aeg mõtlesingi, et mis nüüd toimuma hakkab. Kuhu meid viiakse ja sõike mõte. Et kas nad tõesti tahavad meid lahutada. Tegelikult meil oligi juba sõike mõte peas, et ma aimasime, et äkki nad tahavad meid lahutada. Et meil on kuidagi nii hea klapp. Pühapäeval olime ka väga kriusem mingi. Nad olid sellest rääkinud ka juba varem. Nad olid kuidagi vihjanud jõudnud. Jaa, nad olid niimoodi öelnud, et kui me autot ei saa. Jaa! Muidugi, see oli ennem seda kõne. Kõne juba. Et see algas juba tegelikult paar nädalat parem. Jah, oli paar nädalat parem. Et kui me autot ei saa, kumbki meist ei leia endale autot, me pidime nagu iga sitaoni ajal küsima, et kas kellelgi oleks rentida laenata auto, sama ära enda, mida iganes vaata. Ja siis... Ja kui me ei saa autot, kumbki meist, siis me peame kolima. Jaa, siis oli ka juba pinge peal, et... Nii tahasid ära kolid, et selle nii mõnus ära. Meil oli kõik nii perfektne, kõik hea perekond, kõik hea olemine, elame ja kõik. Siis oligi see, et sitaun oli, siis pidid küsima, et kas ei tea kedagi või teil ei ole kellelgi autot, et mida te ei kasuta, et äkki annaksite meile kasutada. Kuigi me ise ei tahnud üldse autot, sest see oleks esiteks olnud nagu ekstra kulutus. Kus siis teiseks ma oleks pead nagu kolivam, et kuna meil süksid võimalusi on just nagu näiteks kulutusi ja lisakulutusi sellel hetkel just. Me ei tahnud jah mingi lisakulutusi veel mingi bensiini jaoks või mingi rendi maksmise jaoks. Või see kindlustus ka. See pärast meil oligi hea, okei, me kas või väntame selle rattaga, ma ei tea mitu kilometrit, aga nagu meil ei ole lihtsalt pointi sellel autol, kui me kogu aeg ei müü nagu... Hästi suur. See pärast oli ikka päevi, kui me ei müünud. Ja jah, see oligi, see esimene märk oligi see, et mis asja me peame siis kolima hakkama, mingi sõike närvis või selline. Jah, pingeline, hästi pingeline. Ja selle tõttu kannates nagu see laupäevane töötav ka. Ja siis kui, okei, laupäeval töötasime kuidagi ära, kuigi mõtted olid kogu aeg sellel, et kas me peamegi nüüd kuhugi minema ja kuidas ja mis.
siis jõudis pühapäev kätte, siis ega emotsioonid sellised head küll ei olnud, et nagu, et jee, pühapäev, siis oli küll selline, et mis saama hakkab. Ma kohale jõudsime, siis oligi tavapärane meeting ja siis oligi, et Krissel oli esimene, kes rääkis manageriga ja siis ma ootasin, et ma olen järgmine. Et mis jutud lood seal tulevad ja siis Krissel jõudis tagasi, ta silmad olid ära nutetud ja punased ja siis ma olin, oh my god, mis nüüd tulema hakkab. Siis ma ei jõudnud midagi rääkida ka oma vahel, siis pidigi kohe minema ja siis jõudsin kohale, mul juba käed ärisad või siuke nagu, oh, see oli kõige õudsam asi nagu üldse. Nagu selle suve jooksul või nagu üldse nagu terve aasta jooksul oliks kõige jubadumaid hetki. Ja siis oligi see, et jah, et lähebki kolimiseks, et Kristel saab uue roommate'i, mina saan uue roommate'i. Ja jäimegi mõlemad ilma oma selles vannas kodus, kus me olime. Ja minu kodu, minu uueks selleks piirkonnaks oli mingi 100 kilometrit või midagi sinna kõtti, nagu hoopis seisis kohas. Ja oligi, et kus ma elama hakkan, mis toimuma hakkab, aga lähed hotelli alguses, et siis hakkate küsima inimeselt, siis lähete kirikusse ja otsite kõik uuesti, absoluutselt algaski nagu kõik täiesti puhta lehena, täiesti otsas peale, poole pealt. Ja siis muidugi koha peal räägiti meile ka, et see on täiesti tavaline, on see kolimine ja et ruumeidide vahetus on täiesti tavaline, aga meil oli lihtsalt seda vaja, nad ütlesid. Siis ma olimegi, mis mõttes, et me saame nii hästi läbi, meil on kõiki nii hea, see oligi nagu selle... Ainuke hea asi selle päeva jooksul oligi, et me tulime koju ja siis nagu, et meil oli nagu lõbus vaata. Ja see oligi nagu kõige positiivsem asi selle päeva jooksul üldse, kui sa jõudsid koju ja sa oledki oma inimesega nagu koos. Tegid süüa, kuulesime muusikat niisama seal. Ja see oligi see, et... niimoodi nutsi ja lihtsalt nagu pisarad lihtsalt voolasid. Ma läksin Krisseli juurde ja siis mõlemad olime väga nukrad ja siis me rääkisime oma vanematega. Lõppisime siis Krisseliga kokku, et okei, proovime, vaatame, mis saab. Proovime siis, äkki see kuidagi aitab või nagu tuleb meil rohkem seda energiat juurde, et me tahame töötada. Ja... peale seda läks kõik olema ka. Siis läks nagu... siis ma oligi nii, et läksime siis enda vanasse maja tagasi ja hakkasime pakkima. Ei, meil oli ära pakitud, aga lihtsalt osad viimased asjad lihtsalt ponid lihtsalt sinna kofrisse lukku kinni ja siis pisara kikka jooksid. Ja siis jällegi oli nii kiiresti, et oli pühapäeval. Siis pidi mega kiiresti tegema ja siis see oli lihtsalt uudne. Nagu öeldud show, siis meil ei olnudki kedagi kodus ka, et öelda, et me lähme ära või midagi. Meil just oli perekond, oli reisil. Maja oli täiesti tühi, et me olime käinud kahekesi. Ja siis läksidki nende kofritega ja siis mingi viimane kallistus, okei siis. Siis ütlesime kassidele ka show. Oppi. Jaa, kassid ei siin üksid maija. Ja siis me juba rääkisime eelmine päev selle hussisaga ka, et äkki me lähme minema. Või äkki nagu keegi tuleb siis nagu meie nagu maja, et vahetatakse ümber. Aga sellega üldse nõus ei olnud, et ta ei tahtnud nagu mitte kedagi teist sinna maja. Ja siis andis ka oma meili ja telefoninumbri, kui midagi on, siis ta saatas ka paanikasse, mis asja, miks sa peate kolima hakkama ja mis mõttes. Selles mõttes ta oli hästi toetav ja vastu meile. Ja siis oligi, et siis kui sõit oligi, siis võtsin ma telefoni, kirjutasin sõnub ja seal isemegi, et me lähme. Ja siis seal tagaismel olingi seal aina nüüdsin, nagu ei suutud lihtsalt uskada, et mis siin toimub, et see oli jah. Mina sõingi oma uue roommate'i, Krissele sai lausa endale kaks. Ja siis ma otsisin, tähendab mina koos oma uue roommate'iga otsisime, et kus me siis elama hakkame, siis meid sõidutati ühte hotelli, siis me võtsime nädalaks ajaks ennast sinna hotelli, maksime ära ja siis oligi, et otsime, et kus me siis töötama hakkame. Issas oli suur appi, nii palju asja nagu, siis ma sain oma rattaga kaasa.
Se oli hea, että mä sain oma vanaratta kanssa ottaa. Aga noh, siis esimesel päeval, kohe esimene kumm läks tõsiks. Ja siis, ei tagumine kumm. Se oli ka hea, siis ma käisin veel ratast korda tegemas. Ja... Ah, issand, mis seal oli siis? Ma sattusin täiesti hoopis teisse naabruskonda, kus olid vaesed inimesed, sellised hästi sellised väiksed nukkumajad. Ja... Ja sest, et varem olime... Suur tükkas suurtes ilusates majades. Ja see oli täielik kultuurishokk. Ja no ees kuidagi ei kerinud see asi. Lihtsalt mõtlesid ja vaatasid sinna mägede poole, et issa meil olid, ma olin mägedes nüüd hästi kaugel, et mingi issa Kristel on seal ja tümka, oh my god. Siis tagasi teel nutsin ja jõudsin hotelli kähku puhtaks, et mu see uus roommate saaks aru, et ma oleks tegelikult terve tee nutsin. Ja siis mitu päeva me töötasime? Kaks päeva? Mina olin mis kaks päeva. Ma käisin kolmas päeva. Ja siis ma juba võtsingi selle manageri bossi kohandust, et lihtsalt ei suuda. Ja tegelikult ma rääkisin manageri samamoodi, et ma lihtsalt ei ole enam sellest energiat ja sellist emotsiooni edasi siin midagi teha. Ja siis oli üks hommik, siis pidin ütlema oma vastuse, et kas ma jään siis või ei jää. Orgi liidrile ma pidin siis õhtul kirjutama siis meile valmis, mis ma teen. Ta oli hästi selline tore, ta nagu mõistis, et ta ei proovinud kuidagi mind ümber veenda selles mõttes, et ma vist ikka tahan ära tulla. Ja siis ütles ka, et noh, see on su enda valik, et see on täiesti nagu, mis ise arvad. Siis ma hakkasingi põdema nagu oma tiimi pärast, et tegelikult tiimi pärast, et ma teeks ära selle ikka, aga siis oligi, et ära mõtle teiste peale, sa pead enda peale mõtlema, et mis sul umbes süda ütleb. Ja siis ma hakkasin ära ja hommikul oligi, et selgelt, okei, ei, ma ei suuda rohkem teha nii. Ja siis hommikul rääks manageriga, siis teine, mu roommeid läks siis tööle ja siis mina jäin sinna hotelli. Aga Kristel vist töötas vist selle päeval. Ma läksin tööle. See oli kolmas päev. Teine. Siis sa töötasid. Oota, sa juba teisel päeval lõpetasid ära. Ma arvas, kui oli... Oota, üks päev töötasin, teine päev ka töötasin. Ja siis... siis kolm... Teisel päev õhtul ei jäänud ära. Oli äkki nii issan, ma ei mäleta. Üks päev oli küll... Ikka rohkem, kaks päeva ikka töötasin. Jah, aga kas siis nagu teisel päev õhtul? Ma ei tea. Siis ma ei mäleta, igasus mingi hommik oligi siis nii, et ma jäin üksinda sinna hotelli. Mis nüüd saab, mis minus saab, kuidas ma üldse nüüd oma koju tagasi saan? Siis meil hostis oligi nii tore, et kui midagi on, siis te teate, et te saate koju nagu tagasi tulla. Kuidagi, kas nagu manager ei pakkunudki sulle, et... Ja kuidas ma koju saan või? Et aitaks nüüd taga. Ei, mitte midagi olnud. See oli täis, ma olin täis üksinda, siis ma saatsingi oma selle orgi liidrile meile, et mis ma teen nüüd. Ma kirjutan endale... Töö, work and travel, kuidas sa nimetati? Nende, kes meid jälgisid. Nendel inimesele ma pidin kirjutama meile, et mis saab siis, et ma tulin ära sealt. Mingit meile ei tulnud, siis ma olingi nagu hotellis, hakkasin seal asju pakkima. Ma ei teanudki, mida ma tein, siis õnneks mulle oli neid sõpru, kellega ma sain tuttavaks tööd tehes, et ma kirjutasin neile sõnumi ja mul vedas, et nendel oli auto võtta ja nad tulid mulle järgi. Ratas mahtus ka ära. Tegelikult me olime juba mingi 3 minutit sõitud, siis mul tuli meelde ratas, oh my god, ratas! Siis me sõitsime tagasi ja see hotell ei annud mulle mingit raha tagasi, et ma ainult 2 ööd seal olin. Ja siis mingi 50% vist maksti tagasi firma poolt vist. Või vist 50%. Mingi protsendi igasas sa maksid tagasi ka, aga noh, ikkagi ma pidin sellest maksma. Ja siis ma jõudsingi koju. Oh my god, ma olin, nagu olidki pere oli ju reisil, siis ma olin üksinda, jõudsin koju ja siis ma olingi nagu, ei ole võimalik, ma olen kodus tagasi. See oli lihtsalt nagu, see oli siuke õnne, selline, nagu... Ei oskagi nagu sõnadesse panna, ma olin lihtsalt nii õnnelik, siis ma läksin kerataga poodi, ossin seal toite ja siis jõudsin koju, vaatsin film ja siis lihtsalt nautisin koos kassidega kodus.
Hei, täällä on kolmapäivä ja kello on 18.22 ja mä istun siin enda kodus. Mul on nii hea meel siin olla, sest kaks viimast päeva ma ööbisin oma uue roommateiga hotellis ja ma otsustasin, et ma ei ole enam selles programmis. Ja see on vist mu elu jooksul kõige parem otsus, mida ma olen teinud, et sealt ära tulla, sest ma olen õnnelik. Aga mis sul siis oli? Mina olin juba kodus, siis... Mina lõpetasin selles kolmapäeva õhtul. Ja, ja siis neljapäeval lasin ennast... Pakkasin asjad kokku. Ja lasin ennast sellel pereisel ära tuua, kelle maija me kolisime. Noh, kelle maija mina kolisin. Et oli väga tore, et viis mu koju ära ja siis... Aga kuidas hommik oli? Kuidas sa nagu... Hommik oli selline, et ma mängisin, et ma nagu lähen ikka tööle. Et noh, et teistel midagi... Et selle teisel tüdruk on midagi... Et noh, et tema päev nagu halvasti ei läheks. Ja siis läksin, sõitsin koju tagasi. Mänedžerile ütlesid siis nagu õhtul siis, et tahad lõpetada. Nii et see käis jah väga kiiresti. Ja siis oligi nii, et sa ütled, kolmapäeval, neljapäeval tulid siis koju või? Neljapäeval, et sa olid ühe päeva kodus. Jaa, siis ma olin üksinde kodus ja siis neljapäeval siis magan ja siis vara hommikul tukrit. Siis oli oleme tagasi koos. See oli hea tore. Jaa, ma mäletan veel seda õhtud, kui ma ütlesin. Ära, siin koju vaata sinna pühapäeva õhtul. Uude koju siis on, jah. Jah. Elistasin isane Skype'is, vaata. Ja siis ma täiega nutsin, et oh my god, mis nüüd saab? Ma ei taha siin olla täitsa haige, vaata. Et täiega lihtsalt halasin ja nagu kõigile tegelikult tervel perekonna. Raske, mis ma siin nagu üle elasin, vaata. Hotellis oli kiiresti ja kirjutasin igal ühele kirja nii manageridele kui ka oma tiimiliikmetele. Sellised toredaid, positiivseid. Ma ei rääkinu midagi sellest, et aga korb, et ma ära lähen ja et püsige siis olla või tulge ka ära, kui saate. Mul olid rohkem sellised, ole tubli ja sellised positiivsed laused. Aga pärast ma sain teada, et mitte keegi ei saanud kirja kätte, mis ma kirjutasin. Joo, see oli kurb, ainukas. Tosin veel viimased midagi head öelda oma tiimiliikmetele, aga ei tulnud sellest välja midagi. Ega meiega ühendust ei võetud, et mis meist saab või mis edasi, mis me teeme või mingit huvi igatahes ei tuntud meie vastu. Olimegi nagu kahekesi Ameerikas täiesti oma pead põhimõtteliselt. Ja kui me lennujaamas, siis meil oli tagasi lend. Meil oli... Mis sa teed? Käitu korralikult. Ja pukkene. Meil oli tagasi lend siis võtud oma tiimiga koos. Ja siis kui me nägime neid siis üle pikka aja, siis... me olime nagu võõrad inimesed. Täiesti võõrad. Nagu ainult üks kutt tuligi meiega nagu rääkima, kes oli nagu sõbralik. Nagu... Rääkisimegi niisama, aga teised olid lihtsalt... See oli nagu kurb, et... See oli kohatori, nagu et alles olime sõbrad ja nüüd on siis nagu, et mitte keegi. See oli jah. See oli selle nagu kuitimise juures kõige kurvem, et tegelikult nad on kõik ju toredad inimesed ja... Nagu meil oli tõesti nii tore, kõik see nagu... Ilka lõpetaja. Meie tiim oli hästi nagu selline ühtne või selline kiirgas sellist positiivsust. Aga see on jah kurb, et me jäime nagu näiteks kõikides silma, kuigi me poleks tahtnud neist silma jääda. Ja see oli puhtalt meie valik, et me tahtsime sellise otsuse teha. Aga nende jaoks me lihtsalt reitsime neid. Nagu ma ei oleks sellel mingi pointi näinud, et ma oleks lihtsalt seal aja tiksunud täis, nagu lihtsalt... Iga õhtu nuttes ja selle pärast, et ei... Et ei veaks tiimi alt umbes. Kõige ma ei tunne, et ma oleks nagu... Nagu otseselt neil on midagi halba teinud või... Ma pühin ikkagi seda nagu enda pärast. Et miks ma...
tulime sinne miks, ja, kõige enda nagu... Jah, et miks ma nagu... Okei, tiim on ka tähtis, aga miks ma pean olema siis nagu suve lõpuni, eks siis oli jäänud 6 nädalat aega, et oleks lihtsalt seal logelnud, või noh, mitte logelnud, vaid lihtsalt tuimalt ära teinud, aga mitte mingit rõõmu tundmata mingit seda tööd. Ja siis kuigi selle asjad meil vaata, kui lahemaid tegelikult oli suve lõppu. Jaa, see oli tõsi. Ma mulle ei kahetse, ma lõpetasin seal ära. Ma ka üldse ei kahetse. No. See läks liiga käest ära ja nii oligi kõige... Parem valik kõige. Jaa.